Assalamualaikum Bu Widya, saya Sabrina, kelas 2A. Saya akan menceritakan makhluk ciptaan Allah, yaitu hewan, manusia, dan tumbuh-tumbuhan. Saya akan menceritakan tentang hewan, yaitu bernama kucing. Kucing itu sangat lucu. Bulunya halus, matanya bersinar, mulutnya imut, dan juga berkumis. Kalau kucing lapar, dia mencuri ikan. Kucing suka makan ikan. Hati manusia yang lagi sedih melihat tingkah kucing yang sangat lucu, hati manusia akan kembali menjadi ceria. Kucing itu sangat lucu, tapi hati-hati dengan bulunya, bisa bikin gatal. Terima kasih. Assalamualaikum.